ateng pen klem un ma klem un-e ma, a-capability do ma ave ma, halabang itum bangphutin ra kelang ketarlip kenangsot lo konmarli atum. Itum songjapo atum bangchak nangchipipon, itum arjudetpo, itum kroidetpo. Lason mena ajoksi pini arni ta itum akemang chunchedetlo konmarli atum. MP Horen Sing Bey aphan alangli ke inut arlok do amonit, hele amonit komkang si semi ketang abang pusi itum kroi ma bisas lo, amat pehaidetlo. Alangli ke hem hailo pulote Hemprek nangvanpipo pu alam nangchaklo, rat atum bisas masi pehaidetlo. Sita alangli lamchak nangchipi ateng pen klem un ma klem un-e ma, halabang itum ri tarlip damde. Laso pen apotsi itum phola detlo. Itum kachotoi ke, alangliphan MP kepaman ke, Hemprek kehangdun nang pu di, Hemprek kehang alar ke kopilo kehangdun, radio si hangronglo. Kali ma kalang, Hemprek kepangdunji alar abang ke, alangli train si hangdun ronglo. Pi apotsi laso itum cheplang, pi apotsi laso itum chikong nangkoklo. Songjapo kangvai ahut itum chokche apotlo konmarli atum. Mathadam det apotlo konmarli atum. Mathadam sinang, non sitame. Athema, kaheno dak asongjapo songjapi atum ta jumisen alam keningje thek konmarli atum. Kali ma kalang, non BJP a-candidate Amarsing Tisso la komatlo ante, laphan nangtum lam lang karlip nangpo. La non lamchak chipilo ke, hailo pulote Article 244A autonomous state vanji pusi ran aphan lamchak pilo ke. Tangte itum kroidetpo ma? Amarsing Tisso komatlo, alang non revenue EM chibomlang. Alangli revenue EM, longle patta keron EM, longle patta keron EM. Alangli EM keman un ahutsi itum Karbi Anglong inglong akhei atum patta kelongle nailo konmarli atum. Kali ma kalang, patta keron kachojoi nai akamlo. La kachojoi nai akam jongsi alangli klem thekthe, dam thekthe pulote, alangli Hemprek van thekji ma? Un-e. Alangli homosti ke Singhason, Singhason arat havar along lang amoi. Tovar ave, school ave, melang ave. Tovar kedoji gari damji ke aphi alam lo konmarli atum. Hadak gari kechelang ji ke aphi alam lo, ingnar chelang ji konmarli atum. Lapuson ati. Alangli homosti asap suri homosti ningkon, alangli development pide kele Hemprek itum apharman nangvanpi thekji ma? Hello, Amarsing Tisso komatlo? Alam thek alam jihek dengan teman kita. Tangte non, J.I. Kathar komatlo? La itum lang nangpo. J.I. Kathar inut ACS officer, IAS officer kemantang abang, DC kemantang abang, Indian Constitution aron kechini abang, Sixth Schedule aron kechini abang. Alangli DC retired amonit. Alangli sonson pini itum apharman nangkarjap pini itum kopai konmarli atum. Ihur isi itum Ru Semson Sing Ingti ahut itum pitu atum detlo. Non adhu itum pitu atum nanglo konmarli atum. Non adhu ke ilitum phurkimo ketokji aningkan lo. Ilitum phurkimo langno si tokji ma, phurkimo keme si tokji ma? Ilitum arideng si do. Ilitum jongsi arjiding klu pen akari Hemprek kangthim nangji pulote, non adhu J.I. Kathar aphan KCR chalong pira alangphan pehai nang. Lalo pulote ilitum akemang akari eson chunvek pu konmarli atum. Apor do-olo pusi neli pajut bohong. Ilitum asorkar, APHLC asorkar kevanglo pulote inglong akhei do-an aphan sakuri akejoi pusi pilabi pusi alangli lamchak pilo konmarli atum. Itum kereng abar sai tangte jadi lapen APHLC asorkar kevang loge loge youth atum aphan, riso ejang atum aphan sakuri kepilapo, anuttin abangke sakuri kanghang ke di. Karbar choklem atum aphan, business choklem atum aphan, lakh kep, lakh kep biji pusi alangli lamchak pilo konmarli atum. Lahelo Sir J.I. Kathar guarantee, Sir J.I. Kathar guarantee lagi. Sakuri akejoi pilapo, lapen ke business kechoklem aphan lakh kep, lakh kep biji. La aparta kheti keklem atum aphan aphrangsi training pipo, la pilo pulote lakh pho, lakh pho tangka pi konmarli atum. J.I. Kathar guarantee lagi, alam chaklo konmarli atum. Lapen ke sorkar kevang loge loge self help group atum aphan lakh isi, lakh isi pi konmarli atum. Lake dak manifesto lo kok tanglo. La itum manifesto lo, haidetlo, haidet aphi APHLC party kopilo keklem pu dak tok lapu konmarli atum. Ladak manifesto dak si tok tanglo. Lasi ilitum abangphutin ta idet chepajok nangji, det chingthur nangji, Hemprek long nangji, Sixth Schedule along atum kam klem nangji pute matro APHLC J.I. Kathar anjong konmarli atum. Nang mati bang dulu. Lasi than nangji alam dolang sitame, la kadokave alam nangtum chini sita. Jongsi non 26 arni, komane pharo pho, komane suri isi nangtum nangpi pen ajok, nangtum BJP aphan Congress aphan vote kipi pen dam kedam ahut ithe alam si chibidun. Nanglitum jongsi BJP aphan Congress aphan keberbo pulote mathanon, berbe aphrang mathanon. Nemethang aso asu aphan, nemethang akhei aphan, nemethang long, nedet longri aphan, nemethang akhei aphan, ne keche kebi arideng si ban chitikanglo pura, hala BJP an jok le maton mali tu. Nangtum ning samji ma? Nangtum asomar aphan ban chipi nangtum ma? Sakor chipi nangtum ma? Nanglitum si methang aso aphan sakor pi nangtum pulote lake nangtum ning kanglo. Sitame sakor pi nangkangdetri, nangmethang aso aphan, nangmethang alongri aphan, nangmethang ater aphan. Lasi Congress BJP lake keche aso party lo don mali atum. Lapen ke APHLC ke lake inglong akhei party. Inglong akhei party lo. Lasi pini nangli jongsi inut a-Karbi, nangli jongsi inut a-Garo, nangli jongsi inut a-Chakma, nangli jongsi inut a-tribal pulote J.I. Kathar arjap pumpik nangji. APHLC party arjap pumpik nangji. Lahelo don mali atum. Lasi lapu-an lamthe neli ningje si, neli lamthe ington ikoklo, kardom.